So dee jiɔŋni yɛ ɣöö mal kɛ nhiam, dee lar mal yɛn diaal. Yɛn Nuäär diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. I̱ ram mi cɔal i̱ Nuäär, dee ji̱ jiök ɣöö mal kɛ nhiam, mal tekɛ ji̱ kɛ nhiam. Ku ji̱n Nuäär kui̱c kiɛɛr, ku ji̱n Nuäär Bentiu, dee jiök ɣöö mal tekɛ ji̱ kɛ nhiam. Second to that, ɣöö information in ba̱a̱ kɛ jɛ go̱o̱rɛ bä fast away kiɛ bä la̱r yɛ. Ɛn i̱ diaal la Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ min ci tuɔɔk ɛ nɛy kɔn gaatkun tin ci ben dɔɔr kä Tunisia. Kɔn gaat in ci rɔ bar kɛ cuɔ̱c, kɔn gaat in ci rɔ bar kɛ lia̱a̱, kɔn gaat in ci rɔ bar kɛ ɣöö bakɛ ti kɛ future rɛy tɛ̈kä. Min ci tuɔɔk ɛ nɛy gua̱a̱th ɛmɛ, ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci ruac ni pan, ci yɛn nɛy ti na̱n na̱n kä nɛy, kɛn yɛn nɛy ti ci jiɛɛr rɛy da gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th in ti kɔn thi̱n rɛy duaar. Cɛ jɔɔc i̱ kɛ tëë nɛy ti ŋuan ti ci ruac, ti kɛn kieth, kɛn kɛn tharɛ, kɛn kɛn luɔ̱ŋ liɛŋ ɣɔaa. Ɣöö cɛn dee bɛl mi ji̱ ram mi ci thok dɔ yuɔt kɛ ji̱ ram mi ci ruac. Cɛn dee bɛl duɔ̱ɔ̱p lar jɛ nɛ. Ɣöö dɔ̱ŋ mi cia ruac kɛ gaat kɔ dee kɔ̱kiɛn ti ci gaat Bentiu tin ti nɛy kɛ kieth kɛ kä ɣän gaat kuec kiɛɛr. Dɔ̱ŋ mi cikɛ yɛ la wrong information kɛ nhiam cɛn dee bɛl. Dee jiök ɛn gɔaa ɣöö kiɛt i̱ romkɛ kiɛ min gakɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci gak mi luni ɣöö i̱ gak mi bɔni jɛn ɛ la ɣöö i̱ mi yoni na, cɛ yoni na kiɛth ɛ kiɛth mi te thi̱n wal. Duɔ̱ɔ̱p lar jɛ kiɛth mi te thi̱n wal kɛ jɛ jɛn ɛ. Kiɛth tëë thi̱n wal dhɔl Bentiu kɛn ni kɛ 2023 ɛ tuɔɔk ɛ wec ɛmɛ. Ti gaat ti kɛn kä Centerville mɛn gaat ti cop kä Europe. Dhɔl Bentiu a kɛp kɛn nyier kuec kiɛɛr la kɛp kɛn kɛ piny bi kɛn kɛ lom kɛ buɔ̱m. Bi kɛn kɛ tuac kɛ buɔ̱m. Ɛ kɛl mɔmɔ. Mɛni mëë ci dhɔl yɛ ti kä Centerville ti kɛ duɔl ca wä ci jɛn bä kɔn dɔɔr kɛ jɛ. Ram mi kui̱ny ŋuaŋ mi lɛn mi jiɛɛk canɛ jɛ päl bi Kuoth ɛ guic. So cua kieth ci kieth mɔ cua ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ 2023. Within 2024 ci na wä kä Tunisia mëë ci jɔɔc i̱ ci piny cɛ tekɛ kɔc. Ci na wä kä Tunisia mëë ci na wä kä Tunisia mɔ, cɛ jɔɔc i̱ cɛ piny, cɛ jɔɔc i̱ cɛ piny tekɛ kɔc mëë ci yiër cɛ wä piny. Cɛ jɔɔc i̱ kɛ na nɛy ti bä wi̱i̱ kiɛɛr mëë ci jɔɔc i̱ na nɛy ti bä wi̱i̱ kiɛɛr ci dhɔl Bentiu ci kɛ lëëpkiɛn ci kɛn kɛ duec. Cikɛ wee a wal kɔn wun i̱ kui̱c kɛ wi̱c kuec kiɛɛr mi cakɛ ŋok. Ci ni bo̱o̱ kui̱c baŋ bakɛ wä kui̱c cakɛ wi̱c kuec kiɛɛr kä kɛl liakɛ jɛ ŋok. Either mi wä ni wä kui̱c yɛ mi wä ni wä kä Hamra kɛ gua̱t ni thil rɛl mi ti ni thil kä Tunisia cualä Hamra tëë thar wi̱c cualä Spak. Cɛ wä mi wä ni ci kɛn wä mi wä ni wä kä Hamra walɛ. Ɛ ɣöö nyɛ kuec kiɛɛr mi kä nɛy lom i̱ bi wä kui̱ yiër. Ɛ kɛl mi te thi̱n cu kɛn ɛ ben use. Cu wi̱i̱ nyiee kɔn la kɛn kɛ ben a pɛl mɛn tha̱a̱ŋ nyiee ti a i̱ comnɛ. Ba nyal ba naŋ tir ki̱n kä mi la cual i̱ thɛɛt i̱ thik bi raan tekɛ dieel kɛ jalap bä wä niɛn kɛ jalap bä wä niɛn kɛ nyal. Kä kɛɛm ɛ jalap i̱ te tir ki̱n mi naŋ nyal thi̱n. Nyal bɛ wä la̱t i̱ jiɛk run waŋ mi nyal bɛ ben. Thil mi ba lɛlɛ ba thil mi bi nɛy lat ba päl ba manic. Within ɣöö kɛn a Nuääri kɛn ɣöö min bä nɔam mi no̱o̱ŋ na dɔɔr. Ɛ cuɔ̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈r an kiɛ kɔn gua̱n tɛ̈r a rɛy duaar in guɔ̱m ɛ ci kɔn la ji̱ tɛ̈r kärɔ̱ gua̱n tɛ̈r a kärɔaadɛ. Ɛ cuɔ̱c jɛ jɛn no̱o̱ŋ nɛy dɔɔr. Ci nɛy bä dɔɔr kɛ ɣöö bakɛ rɔ bä luɔ̱c rɔ. Duɔ̱ɔ̱m mi tëëkɛ ram mi lät nyieth rɛyda dee nɛy jiök ŋak nɛmɛ duɔ̱ɔ̱m mi ci rɔ lot kɛ ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱m mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m mɛ. Mɛni mëë cɛ jɔɔc ji̱ ci gat ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn ci nyieth ci kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn ci nyieth ci kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn ci nyieth. Cikɛ wä kɛ stem ni ti go̱o̱l mɛni mëë cɛ jɔɔc cikɛ nyieny kɛ gat cikɛ nyieny kä ko̱rä da̱ŋ rɛw kɛ nhiam. Ci nɛy ti thi̱n ci ɛn wi̱c luɔl cɛn ti thi̱n. Ko̱rä diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɔ pay tɛɛrɛ. Ɛ jɛn ko̱rä ta̱a̱ thi̱n ko̱rä rɛwdɛ tɛɛrɛ jɛ ta̱a̱ thi̱n cä ben wi̱c. But ni ɣöö ka̱n wä thi̱n ɛn jal kuac ɣöö ŋum bä lat kiɛ ŋum cä lo̱k. But kɛ gua̱a̱th thia̱k ɛmɛ ɛ ben jɔɔc in gɔaa ɣöö ko̱ cakɛ jiök i̱ yɛn. Gaat i̱ min bi nɛy la̱t yɛ ɣöö yɛn ci nɛy ɛ go̱o̱r in gɔaa ɣöö bi yɛn lɛl a bä kutda kiɛ banɛ nyuur gua̱a̱k kɛl kɛ ɣöö mɔ kɔn nyuur gua̱a̱k kɛl ɛ kɔn ci kɔn jiäk kɔn ci kɔn bi luɔ̱ŋ amanic. Mi ci jɔɔc i̱ kɛ yɛn nɛy ti ci gua̱a̱th gɛɛr i̱ tëë gua̱a̱thdun mi dɔ̱diɛn mi cia wä nyuur thi̱n. Ëë gaa a kɔn ci lɛ mat gua̱a̱k kɛl. Cu gat i̱ cikɛ jiɛɛn ci wä kä mi la cual i̱ 36. Kä kilometer 36 cikɛ wä nyuur thi̱n. Cu gat cu nɛy duɔth kä 29 kɛnɛ 25. 25 tëëkɛ gat ti thi̱n kɛ ci kɔn gat 25 ci ɛn bäth lɛ ɛn wi̱c luɔl ɛ raan 25. Kɔn gat 25 ci nɛy cieŋ kuec kiɛr ci nɛy cieŋ Bentiu. Cieŋ nɛy kɛɛl athɛ kɛ kɔn Nuääri ti go̱o̱r ɣöö tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi bakɛ luɔ̱k do̱r kiɛ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi bakɛ gɛɛr ciaŋda kiɛ mi dɔ̱diɛn mi bakɛ gɛɛr ciɛ ma̱a̱n kɔ rɛy tɛ̈kä. Ɛ jɛn ciaŋ cieŋ nɛy kɔn gat 25 ko̱r la tuɔɔk kä 29. Ca tuɔɔk kä 25. Kɔn gat 25 ti gat Bentiu da̱ŋ ŋuan ti kɛ rɛyda. Kɛ gat kɛ dhiecdiɛn ca naŋ kä Libya ca deport. Gat i̱ cual i̱ Dɔbuɔl. Cɛ cop cieŋ ɛ kɛ Libya, cɛ cop kä Europe. Ci nɛy duɔth kɛ gat da̱ŋ ŋuan kɛɛl, gat da̱ŋ ŋuan kɛɛl mi nɛy kɛ kɛɛl, tuɔɔkda jɛn kɛɛl ɔ, kuɔ̱nda jɛn kɛɛl ɔ. Everything ti diaal lɛ nɛy kɛ kɛɛl, guäl nɛy bi̱i̱ni kɔ kɛɛl, kä tɔ̱c nɛy kɛɛl bä. Ɛ mi tëë mi ci tuɔɔk nyi̱i̱c nɛy kä Africa ni dɔ̱ŋ tëë kä Africa ni ti ci nɛy dɛp ci do̱r West Africa bakɛ ko̱r a bakɛ jɛ tɛr. Hathi ɣöö kɛ kɔn gaat Nuɛri ti ci rɔ mat kɛɛl. Gat Bentiu da̱ŋ ŋuan tɔ̱ cikɛ dhɔl Bentiu kiɛn tɔ̱ tekɛ 29 ji̱ kɛn kɛ ciöl duɔl ji̱ kɛn kɛ jiök kä gat min bi nɛy la̱t yɛ. Ɛ ɣöö kɔn ci nɛy rɔ̱ɔ̱ŋ advice kä yɛ mi guic nɛy rɔ̱ɔ̱ŋ keth ci nɛy bi support. Yɛn te lät yɛn kɛ kɛ dueer. Duɔ̱ɔ̱k kɔn ci nɛy dueerkun ci nɛy kɛ bi support. A bakɛ wä kui̱c ikɛ kɔn Bentiu kɛ yɛ kɛɛl. No, cɛ bi ben tuɔɔk kɔn bakɛ nyuur. Athi ɣöö kɛ kɔn Nuɛɛri ti go̱o̱r ɣöö bakɛ tëk ci manikɔ bakɛ jɛ gɛɛr. Mɛni mëë ci nɛy cieŋ kɛɛl kɛ gat i̱ ci nɛy cieŋ almost 4 month, 3 month. Mëë cɛ jɔɔc i̱ ci nɛy cieŋ inɔ, ciaŋda wëë kɛɛl kɔn diaal kɛ ɣöö nɛy thilɛ nɛy riɛk. Kɔn gat i̱ 25. La ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä 29 bakɛ wä kɛɛl kɔn diaal kɛn kɔn ben tha̱a̱ŋ Bentiu te kä 25 kɛ kɔn tha̱a̱ŋ kuec kiɛɛr te kä 25 bakɛ wä kä gat kɔ te kä 29 bakɛ kɛ manic. Bakɛ kɛ jiök kä gak mi lät yɛn ci mi gɔaa ci jɛn duɔ̱ɔ̱r bä kɔn dɔɔr. Kɔn canɛ nyuuruni, canɛ nyuuruni, canɛ nyuuruni, canɛ nyuuruni. Bi gat bikɛ wä mi bi gat bikɛ nɛy liŋ. Min ku thɛ bɛk nööŋ mi nööŋ case mi nööŋɛ. Recently kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ dhieec ti ci wä ti ci duɔth jɔk. Gat ni kɛ ko̱r ti la nyiŋ kɛ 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 nhiam kɛn gat kɛn kiɛ kɛn gat Bentiu kɛn gat kuec kiɛɛr ko̱r ti la nyiŋ kɛ kɛ. Ci gat ti te kä 29 cikɛ ben kä kɔkɔn gat 25, gat 25 min bakɛ la̱t yɛ gat. Gat ti ti a jɔɔc ɛ lät kɛn ti jiɛ wi̱c dämɛ min bakɛ la̱t yɛ. Ɛ ɣöönɛ gat kɛn kɛ ci la bä kudun ko̱m wä kɛn ben kudun wä nɛy kɛ nɛn. Gaa yɛn kɔn kɛn kɔn nɛy ti luth yɛ kä nhɔk nɛy ciaŋ cieŋ yɛ kɛn ciaŋ cieŋ kɔn. Ɛn täämɛ mi wëë jɔɔc ɛn gɔaa ɣöö wä kɛn wee a bä kudun kɔn wuni bɛ lɔcda waŋ bɛ ŋɔaŋ bakɛ rɔ luɔc yɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ mi wä nɛy raan wä duec kä yɛ rɛy wä nɛy raan wä duec rɛydun ja̱l mi la ja̱lun bia gaak. Mɛni mëë ci gat ciɛ bäth lɛy gar kɛl mi cual i̱ Juac dhol Bentiu. Jɛ la mukthuliyɛ dhɔl da̱ŋ ŋuan dhɔl Bentiu dee cieŋ nɛy kɛl. Mɛni mëë cɛ gan man da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ cɔl jɛ kɛ jiök i̱ gatdi. Min banɛ la̱tdä gatdi banɛ kɛ luäk ci kɛn mi nyɔk luny kutda. Cukɛ gatdi luäk cu gatdi ti kɛ 2 month. Ci kɛn bä kä 25 mi ci raan min kä 25 bee rɛɛt ni jɛ piny tëë tërkin nɛmɛ bɛ wil. Yɛ jɛ thuɔ̱k bɛ lo̱c jɔk. Ɛ kɛ kɔr after 5 day ci gatdi cikɛ ben mi ci gatdi cikɛ ben ɔ cikɛ bi rom kɛ gatdi tin bä kä 29 mi cikɛ bi rom ɔ. Ci dhɔl da̱rɛ wä cikɛ jiɛn. Gatdi yual Black Gi̱i̱th dhol lɔkä. Kɛn gat kɛn gat kɛl. Kä dhɔl kuec kiɛɛr kɔ̱kiɛn cikɛ wä. Ci gat thiec ɛŋu mi ci tuɔɔk mi ci jɔɔc ɣöö ci gat cikɛ ben kudun kä kɛ ruac yɛ ci kɔn kuɛn. Ŋot dee liŋ kɔn rɔ thi̱n. Mɛni mëë ca jiök ci gat wä loc ni ci gat kɔ da̱ŋ ŋuan ci kɛn wä loc ɛn gɔaa ɣöö yɛn. Kɔn ɛn ɣöö yɛn cia na dee pen ja̱l bi na ben kutda. Ɛ ɣöö mi tëë ram mi lɛɛl duɔ̱ɔ̱r a lɛɛl ɛ ni jɛ. Mɛni mëë ca kɛ jiök kä ruac ɛmɔ ŋu no̱o̱ŋ ɛmɔ. Ɛn ɣöö jiök yɛn a mi tëëk ram mi lɛɛl duɔ̱ɔ̱r a lɛɛl ɛ ni jɛ. Ɛŋu mi cop ruac ɛmɔ kä kɔn, kɔn cieŋ kɔn wun kɛ kɔn ji̱ luthä kiɛ kɛ kɔn ji̱ ciɛŋä ti cieŋ kɛɛl kɔn diaal. Ɛ ɣöö min lueŋni yɛ kä ruaadɛ ɣöö gat i̱ kɛ ci bä kudun ɣöö muɔ̱k kɛn ben kudun ce̱tkɛ ruac ɛ lät ni yɛ. Dɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱n ëë raan muc buɔ̱t bɛ kɔn no̱o̱ŋ gak riet ɛmɔ gak guiɛ ɛ cɛ rɔ dee lot. Mɛni mëë cikɛ gat i̱ yuɔth ca tuuri ɛ la ya̱a̱m ni kɛ jiɛrɛ. Cikɛ gat i̱ yuɔth ca tuuri mɛ cikɛ gat i̱ yuɔth ca tuuri mɔ. Ci nɛ kac thi̱n kɔn gat dɔ̱k kɔ̱kiɛn. Ci gat i̱ tin ci tha̱a̱ŋ gat ni kui̱c kiɛɛr cikɛ ben kä 24 cikɛ tɛr ki̱n ben go̱r mëë cikɛ ben ben. Ci gat i̱ kac nhial kä ɣöö na nyieny. Ca wee now ko̱r cɛ gɔaa. Kɔn ji̱ nyieny. Gat i̱ ben tiɛw mi go̱o̱r kɛn kɔn a go̱o̱r kɛn ɣöö dɛp kɛn kɔn. Kiɛ go̱o̱r kɛn ko̱r wuni. Bɛ tɛm mi dɔ̱diɛn mi rom kɔn kɛ kɛ canɛ yɛ päl cäŋ raan a ci nyieny kɛ kɛ. Ikɛ kui̱ kɛ ɣöö ca kɛ thiec ikɛ cikɛ na ŋɔ̱ ko̱r kɔn canɛ kɛ päl. Mɛni mëë ca gak mɔ ca manic ca päl kɛn ko̱r kɛn rom cu kɔr ti kɛ 2 day. After 3 day ci gat i̱ 24. Gat i̱ da̱ŋ diɔ̱k cikɛ ben kä 25 cikɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ. Mi cikɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kutda kɛ ɣöö i̱ guɔ̱mɛ jiɛl nɛy rɔ̱kɔ. Mi cikɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ci thaak cuɔ̱ŋni kä thaak 6 kɛ thok buny la thaak 12 kɛ thok Arab. Mi cɛ jɔɔc jɛ pɛn kä thaak 12 ci gat i̱ cikɛ wee gak banɛ wä tɔ̱ɔ̱c. Mi ci gat i̱ cikɛ jiɛɛn ɣɔ̱ kɛ nɛy ti jiɛɛn ti wä kä 29. Ci nɛy kɛ na̱a̱m ɣɔn gat 25. Mi ci nɛy kɛ na̱a̱m ɔ ci ɛn wi̱c luɔl ɛ ram kɛl mi ci na na̱a̱m. Mi ci nɛy na na̱a̱m ɔ. Ci gatdi ci nɛ wä rom kɛ gatdi. Mi ci nɛ rom kɛ gatdi mɛ gatdi Bentiu cikɛ lɔkä 29. Jälkɛ kɛn da̱ŋ dhɔl Bentiu da̱ŋ ŋuan kɛ dhɔl lɔkä da̱ŋ dhieec kɛn da̱ŋ bäŋuan. Mi ci nɛ wä rom kɛ gatdi mɔ. Ci gatdi nɛ ŋuɔ̱k ko̱r mi kui̱ nɛ luɔtdɛ ŋu mi tɛɛr nɛ kɛ kɛ. Mi cikɛ nɛ ŋuɔ̱k ko̱r cikɛ nɛ duec. Cikɛ na moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Cikɛ tha̱a̱ŋ thuŋ kɛ rɛt. Cikɛ tha̱a̱ŋ na dhuec wäthnikiɛn. Cikɛ na duac piny. Mɛni mëë cikɛ na ŋa̱c cikɛ buɔ̱ɔ̱t la̱t cikɛ a nɛy ti ci rɔ̱ɔ̱kiɛn yot cikɛ jiɛɛn mi cikɛ jiɛɛn ɔ. Cikɛ puɔ̱t. Cikɛ puɔ̱t gut gatdi Bentiu ti tekɛ 31 ci gatdi Bentiu ca kɔ joc kä 36 tekɛ mac kɛliɛn di dɔ̱diɛn mi cikɛ nɔ la̱t. Kä jalamni ca kɛ joc jalamni cikɛ ben kä 31 nyɔk ca joc 36 cikɛ ben kä 31. Mi ci gatdi da̱ŋ bäŋuan di cikɛ jiɛɛn gat da̱ŋ bäŋuan dɔ̱di dhol lɔkä da̱ŋ dhieec rɛydiɛn. Mi cikɛ jiɛɛn ɔ kɛ ɣöö cikɛ ŋa̱c cikɛ na duec. Cikɛ wä kä 31 mi cikɛ wä 31 ɔ. Cikɛ rɔ̱kiɛn wä lim kɛ gatdi Bentiu kɔ̱kiɛn ti te kä 31 ɔ. Cikɛ wä ri̱i̱ŋ kɛn diaal. Mɛ kɛn nɛy tin ci kɛn kɛ duec a yian tin ci kɛn kɛ duec kɛn bi kɛn kɛ bä näk. Kɛn bi kɛn kɛ ben ma̱a̱ŋ ni rɛy köli bi kɛn kɛ bä duec. Mɛni mëë ci nɛy duɔl ca wee gatdi, kɔn ca kɔn duec na. Gat mani kɔn ti ca moc buɔ̱ɔ̱t ti kɛn cikɛ nɛy moc buɔ̱ɔ̱t da̱ŋ ŋuan kɛ nhiam. Nɛy ŋuan ti ci kɛn kɛ duec ti thiɛk buɔ̱ɔ̱tkiɛn kɛn diaal. Nɛy tha̱a̱ŋkiɛn cua kɛ jak kɛ jɛn wäär mɔ cua kɛ jak ni kä nik rɛɛk. Ni rɛɛk di̱t ki spak. Wa tha̱a̱ŋkiɛn wa kɛ tuac ni thi̱n. Mɛni mëë ca wee gaa ɛn tämɛ ban nɛy ti di̱t banɛ kɛ kuany. Ti buɔ̱ɔ̱k kä gatdi kɛ jɛn wäär mɛ ci ma ɣöörun. Kɛ ba kieth ba luɔt ɔ ŋa̱c iŋu. Mëë ca wee yɛn a piny ɛ piny wa̱r. Kä wi̱c ɛ gua̱a̱th thilɛ security mi gua̱a̱th. Ɛ ɣöö bi tha̱a̱ŋ na bikɛ jiɛɛn i̱ kɛn ku bi kieth ɔ go̱o̱r kärɔ̱kiɛn ɔ bikɛ na ɣä thiec gua̱a̱th mi wuni cä wä rom ni kɛn kɛ juɔ̱ɔ̱r a pär ka̱n te kɔ̱kiɛn ala na gɛɛt dee cie man kɔn dee kɛ lät kä riɛk. Tämɛ a kɔn can wä kɔn diaal. Can gatdi can kɔn thiec yɔm mi ci kɔn thia̱k kɛ dho̱rkiɛn bi tha̱a̱ŋ na bikɛ cuɔ̱ŋ. Bi nɛy da̱ŋ ŋuan ni ci kɔn kuany bi gatdi wä thiec den bi ruac. Banɛ kɛ wä thiec. Mɛni mëë ci nɛy duɔ̱ɔ̱p da̱c ci nɛy kuany ci nɛy rɔ liŋ kɔn diaal kɛ kɔn nɛy ti wä gatdi thiec. Mëë ci nɛy wä ɣöö ci nɛy cop kä ɣöö ci nɛy wä nɛy kä ban nɛy wec 31. Cu gatdi cikɛ gul jiɛɛn kä 31. Kɛn mɛk kɛn nɛy ɣöö bikɛ nɛy kul ben duec cu nɛy rom kɛ kä dup. Bi ci nɛy rom kɛ kä dup ɔ. Cukɛ cu ko̱ŋ ni nɛy la ji̱ köör. So mëë cikɛ nɛy ko̱k la ji̱ köör cu ko̱r yɔ cu rom. Ɛmɛ yi jɔɔc ji̱ ko̱r yɔ cu rom kä nɛy ɔ. Cu ruɔ̱th cu nɛy te nɛy kɛ ruth da̱ŋ rɛw. Ruɔ̱th da̱ŋ rɛw, ruth da̱ŋ rɛw. Mɛni mëë cikɛ jɔɔc i̱ cikɛ a ruth da̱ŋ rɛw, ruɔ̱th rɛw dee cukɛ rɔ̱kiɛn bar cu kɛn ɛ ŋɔc. Mëë ci kɛn ɛ ŋɔc ɔ, luny da jɔk. Mëë cakɛ ku thuɔ̱k juc diɛ luny da jɔk cuakɛ nɛy rɛw cuakɛ ben jek piny. Mëë cakɛ nɛy rɛw ben jek piny ɔ ram kɛl raanda mi ci rɔ gul mat kui̱diɛn. Ci gat la cual i̱ Mamu Nyi̱i̱th Col. A dhol lɔkä. Kä muɔr a dhol ciɛ nyiak. So cuakɛ yɛ ben jek piny mi ci jɔɔc ci nɛy ben jek piny ɔ Mamuc. Ci nɛy rɔ thiec i̱ gaat duɔ̱ɔ̱r. Cɛ jɔɔc i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ tëë nɛ kɔn ti jäl kɛ kɛ kɛɛl. Ram ɛmɛ raandan. Ɛŋu mi ban lɛl ca wä kɔn a thil mi ban lɛl. Ko cɛ jɔɔc ɛn tämɛ ko̱r ɛ ko̱r pɛm ni̱n in kä kɔn. So cɛ jɔɔc mi cɛ jɔɔc i̱ ca ka nɛy di ci duɔ̱ɔ̱th ɛn tämɛ Mamuc ci ɣöö ban la kam ni jɛ kɔn. Nɛy den tëë kui̱diɛn den tɛɛr ko̱riɛn ɛ gak bi kɛn duundiɛn ku ben kap dɔ̱ŋ bi kɛn naŋ duel wal dɔ̱ŋ Mamuc bɛ wä war. So cu nɛy cu jiɛɛn cu nɛy rɔ ri̱t. So jɛ lunyda jɔk nɔmɔ. Min dɔ̱diɛn dee ku lar Lɔw Nuer community. Kɛ kac in ci kac kɛ yɛn nhial kɛ kui̱ Mamuc. Mamuc ɛ gat manda. Dämanɔ mi cieŋ nɛy kɛ jɛ kɛɛl, cakɛ ti ŋuan dakɛ jɛ la̱t kɛ jɛ kɛɛl, cakɛ mi̱th kɛɛl kɛ jɛ, cakɛ tɔ̱ɔ̱c kɛɛl kɛ jɛ. Mamuc ca dee lät kä mi jiääk ɛ ŋa̱ckɛ. So mi ram mi tëë ram mi jɛn i̱ guɛ̈ɛ̈l kä ɣöö bɛ Mamuc lät kä mi jiääk rɛyda ɛ cäŋ ni mëë cɛ dhɔl duec. Ci nɛy Mamuc ci nɛy dee lät kä mi jiääk, ca Mamuc ca dee lät kä mi jiääk kä kɛ kui̱ kä ɣöö i̱ ko cɛ gat i̱ cɛ kɛ duec i̱ kiɛ cɛ ŋu lɛl. But min wä Mamuc nöŋ thɛpɛ ki mɛ wä Mamuc nöŋ keth ɣöö Mamuc cɛ wä ben kɛ gat i̱ kɛɛl. Ku nɛy lɛ ma̱a̱k la ben nɛy ben duec i̱ nyɔk kɛɛl kɛ gat i̱. Tɛkɛ nu that kɛ nɛy Mamuc ŋi̱i̱c piny a piny muɔ̱th. Ci kɛ̈ŋ cɛ wä muth rom nɛy kɛ thap bä däk kɛ wäär kuënä kɛ thok buny. Rom nɛy kɛ thap bä däk kɛ wäär mi lot ni tha̱a̱r rɛw. Kɛ wäär kɛ thok Arab gua̱a̱th ti nɛy thi̱nɛ. Jɛn gua̱a̱th rom nɛy kɛ jɛ. Bɛ cɛ jɔɔc rom nɛy kɛ jɛ ci kɛ̈ŋ cɛ mi jɔɔc ci ca mi cu muth. So thɛpɛ ki ci thɛpɛ kɛ mɔ cu jɔɔc ɛ ɣöö ca thɛpɛ ki ci Mamuc. Cɛ cu duɔ̱th kɛ jɛ kɛnɛ gat cual Buɔy Buɔy. Ɣöö min dee la̱t yɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn ci yɛn cie man rat kɔ̱kiɛn. Tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɣöö dee ka̱m ni yɛ advice kä ɣöö kɔn ci nɛy bä dɔɔr ɣöö bakɛ rɔ bi näk min juuc nɛy cuɔ̱c. Tɛ kɛn du that min dee ŋuɔ̱t dee la̱r yɛ. Ɣöö kɔn gaat Nuäär ti ci ben dɔɔr min jiääl nɛy yɛ. Ŋi̱c nɛy ɣöö ŋu. Te kɛn du dhɛt ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈rɛ mi nhiam ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ kiɛ raan gua̱n tɛ̈rɛ mi nhiam ɛ ley mi cuali cuɔ̱c. Kɛ ɣöö duŋ mi thil cuɔ̱c jakɔ dee ben dɔɔr kɔn gaat diaal ci nɛy nhɔk ni jɔɔc ci nɛy cuɔ̱c ci nhɔk ni ci nɛy nhɔk ni cuɔ̱c. Rik tin jiäk nɛy kɛ leny kɛ rik tin cia liŋ ci wal ɛn ɣöö tëë nɛy ti ci duun muun. Kɛl bi la̱r yɛ rik tin jiäk nɛy kɛ rɛy ciɛŋ kä rɛy duaar ɛmɛ. Leny kɛ rik tin cia liŋ ɛn ɣöö tëë nɛy ti ci duun muun. Tha̱a̱ŋ na li̱w kɛ kä tha̱a̱rä kä nɛy. Tha̱a̱ŋ na li̱w kɛ yiëër. Tha̱a̱ŋ na dhian kɛ kɛ tuan tha̱a̱ŋ ni tha̱a̱ŋ kɔakä thi̱c ji̱n ni. Tha̱a̱ŋ ka kä thi̱c ji̱n ni Libya. Tha̱a̱ŋ ka kä thi̱c ji̱n ni Tunisia. Tha̱a̱ŋ kɔ cikɛ duɔth yiëër, tha̱a̱ŋ kɔ cikɛ thuɔ̱k ɛ rɛw, tha̱a̱ŋ kɔ cakɛ la̱t jiäk juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ɛ ti. So min dee la̱t yɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r ɣöö bi kac nhial kiɛ go̱o̱r ɣöö bi rɔɔd mat kä duɔ̱ɔ̱r la go̱o̱r ɣöö bi liɛŋ kui̱ny da̱ŋ rɛw diaal. Cië mi cia ruac kɛ gat i̱ Bentiu kɛ nhiam min ɣöö ci gat i̱ Bentiu yɛ la̱r ɣöö information ɛ rom nɛy kɛ gat i̱ ku kuec kiɛɛr kui̱ mi ɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ. Dee yɛn mɛ rom nɛy kɛ kɛ dee yɛn ɛ go̱o̱r thokda dee kɔn kulɛ mat dee yɛn kulɛ compare kɛn ɣöö dee yɛn cu ruac kä ɣöö ci yɛn gat i̱ ɛ yɛn nyiëëŋ yɛn cia wä dɔɔr kɛn ɛmɛ ni nɛnɛ. Yɛn wä yɛn dɔɔr kɛ ɣöö yɛn bia do̱r Nuäär bia rialikä kiɛ bia dho̱rkun dho̱r cie manikun bia kɛ gɛɛr. Palä ciaŋä ti yɛn thi̱n ɔ bɛ dee lo̱o̱ dee yɛn thɔpuɔn ciɛ Thatan ɛn ti ŋuan ku kɛn thɔpuɔn kui̱ny ŋuan inda ku kɛ lɛl ŋu. So ci kɛn dee la go̱o̱rɛ tɔ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk la go̱o̱r ɣöö bi gaatku da̱ŋ rɛw diaal bikɛ ruac kɛɛl. Ci ɣöö kɔn thil gua̱a̱th dɔ̱ŋ bä nɛy thi̱n kɔn community Nuäärä kɛn kɛ community Nuäärä. Thil gua̱a̱th bä kɛ thi̱n kä thil gua̱a̱th bä nɛy thi̱n. Mi tëë mi ci tuɔɔkä nɛy mi ɛ mistake biɛn dee yɛ ruacni kɛ ɣöö gaat mistake dun jɛn ɛ ni̱nɛ kä dee yɛn jiöŋ nɛy mi la mistake dun jɛn ɛnɛnɛ. So duɔ̱ɔ̱p ci duɔ̱ɔ̱p mɔ ɛ da̱a̱ jɛn advice dee juak ɛn dee ka̱m yɛ. Ɣöö bia te mal.